See on tegelikult ääretult tähtis Tallinna linnale üks objekt, millest on väga-väga pikalt räägitud ja võib-olla suurtest sellistest infrastruktuuriobjektidest pärast Ülemiste ristmiku järgmine suur infraobjekt, mis on valmis saanud. Nüüd on kord veel Redide käes, mida hetkel ehitatakse. Ja ma arvan, et sellised suured objektid, millest pikalt on räägitud, ongi sellega tehtud. Aga tuleviku loomulikult tahaks vaadata veel Tallinna väikse ringtee poole, et ka see saaks tehtud ja siis ma arvan, et oleks meil päris palju linnas transporti koha pealt muutunud. Nagu numbritest rääkida, siis tegelikult teid 3 kilomeetrit kogu maksumus pealt 20 miljoni euro, mis teie objektidest kahtlemata teeb selle linna jaoks väga, väga suureks objektiks. Haabersti ringristmik on lõpuks siis valmis. Kuigi lepingujärgne objekti valmis tähtaeg oli oktoober 2018 ja oktoobrini meil on veel aega, siis oleme õnnelikud, et tegelikult juba mõned nädalad on olnud Haabersti ristmik koos kõikide kergliiklusteega täielikus kasutuses. Ta on olnud inimestele avatud, foorid on ära reguleeritud, foorid tsüklid töötavad hästi ja on ainult kuulda inimeste poolt kiidusõnu, kes seda igapäevaselt kasutavad. Nii et suur tänu ehitajatele, kes suutsid selle objekti väga edukalt lõpetada enne tähtaegselt ja ületada kõik raskused, mis siin vahepeal tekkisid talvel nii külmad ilmade tõttu ja nii edasi.